Kapokara kurwase county ya Nyamira ndocha bamenyi ba Nyamira bagatanga siasa tutageti abwatoke gentoke guchiase abaremi uchiase abonchwereria nabo igababwatani kati abo be sector ya boda boda linanyare kubaga ko basira sobokoreri bwabo bwakira lituko ime county ya Kisii torigeretie emeroberio yoko mwarigania omuraibwense Dr. William Ruto nigo egati yabaraibo igo banyareko bagweso kia na korokia ogo iseneka kwabo nabo igo gotwara gosemerenga nigo chira gosegatie chira cha magendro chiranyareko bachigo ikiraniwa ime county ya Kisii ane ase chi ward ayo bwango iga komgokwana gosekobatkengwa na yae na omwemsewe ward ya Ibeno Steve Arika hoyo otebirenga chinga kibono muraibwense arachikobaga gotarira ase bunge ya Nyaribari chache nigo babwato gosemeria ngamba chikoba bagwikiraniwa aichira chia amagendro boigo omoteneri ose omuriki intenera bwekiama kya UDA me county ya Kisii Darius Musoti niganyareko bagakoboria abantu kurwa sorongo rwa gusiba nyareko bagwesokia sobunge chingaki umuraibwense harachiko bagagotarira chinsemo ime yorogongo rwa gusi sebe kwa Ibeno no mogoko monene kere president ya Republic ya Kenya agocha gututarira kiagera kera mugenya agocha tumwarigani na maskani tomoro kyubwanchani egere atoe ikirikinda bisete ense yiga gwika oburayi bosikwe nande oburayi ne pipiri na begoteba bantu acholi no mwanya bantu ba maskani yabo igonto warigani president yeto no mu jumbo ito zairi janda na tutaito magani ngochale na intu na Nyaribari topena biti go eterepara MTC na kende kerabe yonsin to garigani tiga bantu bonsi teto yarigani asomo goko na suwanjeni ogonene to yarigani president yeto Dr. William Samoei Ruto kagocha gusiye ito igonara gotebia abamenyi baito bagusiye ngima amona abaraibe chingencho awa abaraibe serikali abaraibe upinzani mwensi people as abananchi twabakaribishire gochakara ankyo as constituency chirichos pia president yego chigoeta nigo tutete ko bakikishira oburendi bwo gokumia ekiagire mekakati oburendi abekro isaine na ndibura momanyete gusi nense yo mwando ense y'abantu babwate ebirengeri ebya bale bisi gokore gasi yabo mbabwate ebirengeri byo gosalia igo omurayi obere well briefed you will be here as from tomorrow tware ko basaba nk'abantu baminto mwensi pia so bonge mochiche the situation will be very calm tokaribisho muraibwense achaka kora magendero bintu binge mbira biko chakokoruaga igachipara nko igoruchire nko chakatura mangana ri estima tukoro karirek nko chaka bintu bira ko chakoiguraga igabuna bono cancer center nko igurago changoro char koronche birasi bya Kuwait ne bintu mbire binga ko chakokora igo tware ko basabanga abarai barimo ko chakonyora chinga kicho gokwana ekero muraibwense ara boria ebintu biri birengeta abantu baito tigakoboria ebintu bikorengetaye borie bintu birengete emechando ya Gusii ne emechando y'abantu bari totigarete